Санкт-Петербурга аныгы кэм үөрэхтээһинин кэскилин уонна мөккүөрдээх боппуруостарын ырытар биир сүрүннүүр Россиятааҕы форум буолла. Манна араас регионнартан кэлбит коррекционнай тэрилтэлэр уонна коррекционнай кылаастаах оскуолалар бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Тэрээһин соругунан саҥа инновационнай сүүрээннэри тобулуу, коррекционнай үөрэхтээһин үлэтин уонна уопутун сырдатыы буолар. Манна буолбут лекцияларга, маастар-кылаастарга кыттааччыларга инники кэскиллээх үлэ кыһалҕаларын сырдаттылар. Форум иһинэн бастыҥ коррекционнай тэрилтэ уонна бастыҥ тыа сирин оскуолата диэн икки улахан конкурс ыытылынна. Саха сирин тоҕус үөрэх тэрилтэтэ анал номинацияҕа кыайан мэтээлинэн, дипломунан наҕараадаланнылар. Кыайыылаахтар ортолоругар Амма, Нам, Хаҥалас, Уус Таатта улуустарын Дьокуускай үөрэх кииннэрэ киирдилэр. Бу проегын бэлэмнээн бу билигин сайтынан отчуоту киллэрэ олоробут. Онон сүнньүнэн көрөннөр бу маннык оскуолалар программа хэптибиэр буоламмыт бу духа хабылынныбыт. Ол курдук материальнай-техническай база, кадрына хааччыллыы, арааһынай республиканскай международный конкурска кыттыы уонна бу хаамы главное биһи оҕолорбут билиилэрэ, идеялара.